Inussivimmiit aallakaatitsinerput aallakaatitseqqinnissarput piareerfigaarput. Malinnaavigaavut Canada aamma Paraguay. Canada 12-eraaqqapput, Paraguayermiut qulingiluaraaqqallutik. Dommeri isiggaliivippasippoq. Suu, uani qanitsilaartartillu Paraguay Canadamut. Canadalu siuaqqilaartarluni immikkoortiit taamatut ingerlanikuuvoq. Dommerit kisiisa utaqqiinnarpagut uani aallarteqqinnissaanut. Tassa angummatinngajavikkaluarami Paraguay Canadamut 6-7-erlutik kisianni Canadamiut kontraattaapallukkamik taamaasilluni målini pingasunut siuaqqapput uminnermi. Takussuarput arsariaatsiminik allannguisimassanersut Paraguayermiut. Imaluunniit arsarnertik taamatut ingerlatiinnassaneraat uani. Ajugaaniarnerminni. Ja, ukua iluatseqattaarpaat Canadamiut avissaarteriarlugit, fintillaqqinnitta atorlugit pulaniartarnertik. Ai. Mikinerungaatsiarami una nummer 17. Suu. Paarsisumininngaanniit ajornaquteqanngitsumik assersuisuisa asserpaa arsaq. Ui. Ui. Kiinaativit patikkami. Ja. Minutsini marlunni anistaasussaassaaq aammalumi. Uani immaqa rødt kortiluunniit. Rødt kort. Ja. Oqaluuteqartorpaluppaat, minutsit marluk. Minutsit marluk. Canadamiuni nummer 77, Tim Sartison. Aappassaani kila. Suu, aappassaani. Tassa pingajussaat anistaaguni unammineq iseqqissinnaajunnaassaaq. Ilaatigut attoqallappasikkamiuk imaassinnaavoq aamma. Annernarneraninngaanniit. Isikkuaninngaanniit annernannginnerugaluarpoq. Ja. Isertinngitsoorpaa sinaani periarfissangaatsiaq. Tassa eqqartortariikkatsigu, ja, målmandi taanna sakkortuffigigamiuk. Paraguayermiut assersuinertik taamatut ingerlatiinnarpaat sassasillutik. Ajorisimannginnamikku. Saassussiulluni uminarunartorujussuarmik taakku. Naanat Canada. Aap. Yes, nummer 24. Canadami 14-ertaat isertitami sisamassaa isertillugu Canada 13-erartippaa. Angigami taanna måleriallaqqillunilu. Ja. Isuaninngaanniit Canadamiut målmandi assut assiisaqattaartarpoq, arsarpassuit periarfissangaatsiarsuit asseqattaartarpaat. Ja. Artorsunassagaluarpaat. Ila. Taavanngaanneerneq, sinaaninngaanneerneqarsaassallugu. Tassa ukua Paraguayermiut aalassaaqqigami immaqa arsaq ingerlaartilluarnerulaariarlugu taava taakku finterniarnerminni iluatsittakkatik, iluatsinniartartuugunik, immaqa arsaq isertut amerlanerusinnaassagaluarput. Paraguayermiuni nummer 17. Susimanerpoq. Ja, nutsukkamiuk. Takunnitsoorpara. Overgangernerani nusukkamiuk. Diego Melgarejo. Tamarmik tallimaannaagallarput. Aap, Canadamiut aana motorvej. Motorvej, værsgo. Nummer 10. Craig Fisher, isertitaa siulleq. Taamaasilluni Canada 14-erarpoq. Arsalik. Paraguay suli qulingiluararpoq. Paraguayermiut arsamik Canadamiut paarisortaat marluukkamikku. Ja. Ammartillugu taamaasilluni. Ulorianaqutaa taamatut assersueriaatsip marluutileraanni arlaanni arlaat. Ingammik ikinnerussuteqaraanni. Aap, ilumut appakaalluarpoq. Toqarpallaalaarami. Ja. Iluatsitsigaluarpoq. Ja. Assut fintillaqqippoq Paraguayermiut. Taamaappoq. 14-9, minutsit pingasut sinnilaarlugit imakkoortup aappaani ingerlareerput. Sekundit 50 suli Paraguaymiut ataatsimik ikinnerulaassapput. Canadamiuni qeqqaniittui angajaalaarsuugami. Ja. Assersuulluavipput. Uani unamminermi. Aamma asseqqissavanik. Iluatsitsingajapput. Ai, ja. Nummer 3, iluatsitsisarami taamaasilluni, ja, José Mendoza. Yes, nummer 24, assersuisut pisarilaariarlugit, ja. 19-imut inissaq pilersikkamiuk Mathieu Roussel isertitami sisamassaa isertillugu. Canada 15-eraartippaa. Tamakkerput Paraguaymiut. Tussivik nippakkiartuaarujoorpoq. Ja. Qaasitsissuteqqissinnaavarput tassa akeqanngitsumik maannakkut ullumikkut aqagulumi unamminerit siulliit isiginnaarneqarsinnaammata. Ui, ui, anisitaasussaassaaq. Nusuttooramiuk. Una inuusuttuarartannguat appasikkami. Ja. Imaattua. Anginngitsunnguugami. Aap. Taanna imaattorluanngikkaanni, piareersimarluanngikkaanni soorlu uani. Aajuna takusinnaavarput. Nusuttoorneqariaannaagami, ja. Ja. Craig Fisher aappassaani tassa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Iseqqikkuni mianersulaartariaqassaaq. Ja. Immaqa killianut. Minunneqariaraluarpoq. Aamma tassa. Tassa isuaniittoq tigusareqqagamiuk Canadamiut målmandiata. Paraguayermiut sanimut ingerlaallaqqittorujussuugaluarput, periarfissap isuani takkukkaangata Canadap målmandiata matoqqatikkamigit. Uani atorluartarpaat Canadamiut isuaniit Etienne Mercier. Isertitami pingajussaa isertippaa. Toqqoqqasimalluni taakani. Ja. Quttuteriasaarami. Tassa muminnermi målinikingassutaasut pingasuugaluaramik massakkut marloriaatinngorlutik arfinilinngorput. Ja. Canadamiut assut piareersarsimarpasikkamik aamma. Sanimut. Ja. Sanimut assersuinertik assut iluatsilluarpaat tulaqqallutik. Taktikkitigut soorlu siuaqqarpasinnerusut. Ja. Paraguaymi naleqqiullugu. Ui, ai, ala. Toqqallaarikkaluarpaat. Målmandi nikinngitsoortipajaaraluarlugu. Ja. Assut pissillaqqipput una nummer 14 Paraguayermiut isuaniittoq. Oqaatigisarpaat taamatut iluatsitsinngitsooqattaartut stolpe ud. Iluatsitsisaraanni stolpe ind. Ui. Ja. Arsaq sapangereeraa. Kisianni ussersoraluarpoq tigummitissimalluni. Paraguaymi René Martínez minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Canadamiut erninnaq. Sekundit sisamat qaangiuppata tamakkissapput. 16-10. Periarfissarsiorpoq målinik nikingassutaasut arfineq-marlunngortinnissaanut. Kisianni chanceiunngitsoq. Ja, aamma ungasinnaatsiarami. Silataaniinnaatsiarluni målmandimut ajornarpasinngitsorujussuuvoq. Ja. Assernissaanut. Tassa taanna immaqa misilittagaqassutsimut ersiutaasartut ilaat. Ja. Chance taamatut amerlanerutilluni 100 procent chance utaqqinissaa uani immaqa 50 procentiunngitsorluunniit iserteriaraluarpaa. Målit arfineq-marlunngortissimasinnaagaluarpaat Canadamiut. Assersorluavittarpaa Canadarmiut. Fintittaqqitsigisut uku Paraguayermiut. Ui. Nå. Nummer 8 timmeralaarpoq. Ja. Alexandre Tussel. Aatsaannguaq isertinngitsuukkani taarserpaa. Alexandra Tussel. Tassa assersuisut inissilluannginnera atorluapallukkamiuk. Ja. Paraguayermiut aamma upperpasinnginnamikku. Ileqimisaartuttattaasut takuakka. Aamma unamminermi ammateqqinniassagunik aamma. Ai, taamatut. Nummer 6. Paraguaymi Victor Pérez. Aamma killinganut ingerlaannaq Canadamiut, arpallajullugu nummer 83. Etienne Marcier. Tassa Paraguayermiut assersuisuisa inissilluarsimannginnera atorluaqqippaanaasiit Canadarmiut. 18-11. Minutsit 20 sinnilaarlugit amigaataasut siuaqqalluaraapput Canadamiut. Suu. Ala. Pulasinnaagunaraluarpoq ila. Ila. Qularnanngilaq Canada aqaguagu kalaallinut unammilerunik. Aqagu. Semifinalimut angunnissaminut periarfissaqarlutik sukataangaatsiassasut. Pissanganassaaq. Nuanneruna. Tassa kalaallit immaqa misilittagaqarnerunera tassani aammalu, suu, unammikulaanerunera tassani iluaqutaasussaassaaq. Matut, tassa, ajornartorsiornata. Ja, ajugaasi. Kalaallit isigisinnaasakka takoriikkakka aallaavigissagukkit kalaallit arsartuginnerupput Canadarmiuninngaanniit. Ja. Suu, Canada unammeqqaarnermini massakkumut soorlumi arsarnerat pitsanngoraluttuinnarpoq. Ja, ingammik una forsvari isigalugu assut aalalluartut, ja, suleqatigiilluarput. Taamaappoq. Taanna forsvarimi aalajangiisuujuaannarami qanoq. Suu. Imminut suleqatigiilluartigineq. Paraguay periarfissarsiorput. Aamma tassa nummer 6 aatsaannguartut asserpissaavanik. Victor Pérez, ja. Tassa silataaninngaanniit iluatsittarpaat, isuaninngaanneertullu taakkua iluatsinngitsoortarlugit. Aamma aasiit Paraguayermiut assersuisuisa piareersimannginnerat atorluarlugu Canada nittangeraartillugu nummer 77, Tim Sartison, pingajussaanik isertitsivoq. Paraguayermiut arlaannik iliuuseqassagaluarput Canadarmiut unitsinniarlugit taamatut sukkasuumik isertitseqattaarnerat. Arsaq annaagaangamikku inissipalluttarnissaq pingaaruteqarpoq. Ala. Ja, iseringajappalluarpaat Canadamiut arsaq kisianni. Ai, ala. Ala. Aamma kinguaameqqagamik maannakkut ukua ingammik pakkianiit Paraguayermiut siuaqqaffigivallaannginnamik. Iluara tassuunakkut arlaatigut iliuuseqartussaanersut. Toorpallaarpoq Canadamiuni. Soorluuna kisianni aamma pressertilaariartoq. Ja. Assersuisiminngaanniit. Overtrådt. Overtrådt. Canada. Isertitseqqinnissaminut. Piareersarput. 19-12 siuaqqapput, minut 13 immikkoortuappaani ingerlareersut. Qernersup tulliani aamma soorluuna aamma 3 metersinnaagunaraluartoq. Ila. Ai. Iserpa, overtrådt. Overtrådt, ja. Målmandi asseramiuk. Ja. Målmandip arsaq tigusinnaagaluaraa. Ja. Silasileqaanga isiginnaartuusatta quttarsimavoq. Canada Uruguayimut ajorsarnikuuvoq. Semifinalimi periarfissaqarnavianngilaq. Okay. Kalaallit Uruguayimut ajugaanikuullutik. Ja. Kisianni taamaakkaluartoq, ja, Canadamut ajugaasariaqarput kalaallit. Ja. Ja. Pointeqatigilissagaluaramik ila. Ja. Taava immaqa. Together, fast break passes. There's tons of places. As soon as you pass, you have gaps. Let's go, let's go. Go, keep working that ball, working that ball. Come on, boys. Bring it to the end. One, two. Yes, oqaasii tusaarpianngilaq kisianni soorlumiuna angribertik eqqaarpaluttaat taanna arsaqarnani arpattarnissaq ingissamik ulikkaaramik. Aamma ilumoorpoq. Bakkimi, bakkimi. Bakki saassussinerusariaqartut inissannik ulikkaaramik. Ingerlateqqiinnartarnagu arsaq. Ja. Saassussinerullutik. Taava arsaqarnatik ilummut inissamut arpallutik. Taamaammat taakku iluatsissinnaagunik målimik arfineq-marluk maannamut siuaqqanik amerlisinnaassagaluarpaat. Aap, ja. Aajuna. Nummer 6. Nummer 6, Canadami. Sylviane Côté, isertitaa siulleq. 20-12. Minut 14. Tassa imaappoq uani unamminermi minut 44 ingerlareerput, 16-ingajaat amigaataallutik. Ja. Ai, kusanaq. Kusanaq. Fintillaqqikkamik assut taanna nummer 3. José Mendoza, sisamassaani isertitsivoq. Paraguay, 13-eqartillugu. Op. Oj. Straffe, ja. Straffe. Minutsit marluk. Aappassaani. Ja. Nummer 6, Victor Pérez, minutsit marluk. Angaarluinnartukussaarput. Tiguamiuk aamma ajalaaginnarsimasuuniuk, imaluunniit aqqutissaanik assersuulaarlugu. Ja. Qularnaatsumik. Christian Tuus, isertitani siulleq isertillugu Canada 21-aartippaa. Målit arfineq-pingasunngorput, minutsit 15. Isimik amigaataallutik. Kisianni takuneqarnikuuvoq aamma håndboldsilarsuaani målit arfineq-pingasut tassami kinguaqqaasinnarluni angummattoqarsinnaasoq. Ilaana. Kisianni Canadamiut assut taama assersuilluartigitillugu taavalu Paraguay kontraktannginnami. Ja. Angummannissaa qularnikuuvoq. Ja. Paallatsitsisariaqarput. Aap. Ui. Minutsit marluk, ja. Minutsit marluk. Tassa. Tamakkuninnga pisariaqartitsissapput amerlanerusunik. Ja. Paraguayermiut. Angummanniassagunik unalu straffe isertittariaqassallugu. Canadamiut målimiittuutik taarserpaat takussavarput. Iluat, 3 meteriinnaavoq. 3 meteriinnaavoq. Ila feltip iluani asseriarpaa. Ja, taamaappasikkaluarpoq. Immaqa målerianngeriarmat. Ui. Assut imminut ikioqatigiippalluttut. Ja. Canadamiut. Assulilluarpoq forsvarimi. Assut. 21-13. Paraguay periarfissarsiorput. Aap. Ui, aamma. Tassa. Ai, ja, straffe. Assut fintilaqqikkami taanna unitsikkuminaakkami. José Mendoza. Straffilerput Paraguay nummer 5. Daniel Mendoza, immaqa qatanngutaa. Ja, isertillugu. Aappassaanik isertitsilluni. Atereeqqissaaramik 3-5-milu. José Mendoza tamarmik taama ateqarlutik. Aappaa José, aappaa José Daniel. Allorarit. Paraguaymiut naammatsipput. Taava. Ja, Canadamiut. Portaamik. Suli sekundit 25. Ataatsimik amerlanerupput Paraguaymiut. Periarfissarsiorput. Ai, tuummaukillianut. Niuteriakkani iluatsinngitsooramiuk, ja. Eqqarsaat ajorpasinngikkaluarpoq. Taanna, torrallangajaalippa. Ja. Canadamiut soorlu tamakkernissartik utaqqissagaat. Aap, aajuku, tamakkerput. Minutsialuit soorlu Canada målinngitsut. Ataasiakkaalertoorami. Ja. Aamma ikioqatigiinnatik. Målereerpallaaleramik. Minutsit 18 ingerlareerput, 21-14. Målit nikingassutaasa arfineq-marluk. Ja, torrak, tassa taamatut. Aamma taanna. Oj! Ja. Utersaartoq nummer 20. Paraguay. Roberto Pasayo. 15-eraartitsivoq. Roberto Pasayo. Canadamiut ukua immaqa isuani målmandinik sungiusarluartarsimagaat. Assorujorujussuaq sungiusartarsimagaat. Immaqa ishockeymi målmanditoqarsuit. Ilimanarpoq. Ai, aamma isertinngitsoorpaat, periarfissanngaatsiagaluarpoq målit tallimaannanngortinnissaanut. Ila, qummoorsimasuuguniuk målmand ingereersoq. Ammoorami. Canadamiut sivitsulerput. Isertitsinatik, ja. Arsaq sulisinnerusariaqarpaa uani. Ja. Isertitsissagunik imminnut ikioqatigiinnerullutik. Fløj-overgangilaartartuuguni illuaniit arsaqarnani inissarujussuaqartaraluarpoq uani tunuatungaani. Canadamiut. Pulaffissatsiarsuani Canadamiut atorluarlutik. Naa, oj! Motorvej, ammaraluarpoq. Ammaraluarpoq. Indkast. Pasilaaleraat soorlu aamma. Ukua Paraguaymiut aamma målmand annaasseriarami uani målersinnaagunik. Qanilliallaqqillutik. Ja. Immaqa qiimmaallatigissagannarsigaluarpaat. Minutsit quliuinnaapput. Målillu nikingassutaasut arfiniliullutik. Arfineq-pingasuugaluarami aatsaannguaq. Ja, Canadamiut ila. Soorlu minutserpaalussuit isertitsinngitsut. Aamma pakkia nummer 24. Immaqa aninera malunnaataalaartoq. Værsgo. Ja. Ammarami. Paraguayermiut nummer 24 IK Kasit isertitani siulliit isertillugu. Paraguay 16-eraartut. Målini nikingassuataasut tallimaannanngorput. Ja, minutsit qulingiluat amigaataalertik. Ja. Unamminersuli. Saganarsisinnaavoq, ja. Ornittuat aamma assiillattaaqqalerami. Naaqutaq unitsinneqarallalaarpoq. Paarlaanerlussimasut. Naa. Naa, naammagittaalliorunarami sungiusaasuat mianersoqqussummik taavigineqarpoq. Paraguay sungiusaasuat. Isumaqataavallaarpasinngilaq takanna. Mianersoqqussummik taavigineqarpoq. Victor Figueiredo. Sukataaqataagami sinaaninngaanniit. Soorunami 2 pointinnguit pissarsiarerusunnassagaluaramik. Ja. Isuaninngaanniit periarfissaq atorluarlugu. Nummer 27 Canadami. Cedric Dupere. Canada 22-aartippaa. Frikast. Uani. Susimanerpoq immaqa qallattoorsimagaa. Attorujussuanngikkaluarpaa Hollywoodilaartoq. Ja. Ja, assersorluaramikkit. Ja. Canadamiut. Canadamiut assersuisui piareersimalluartorujussuusarput imminut ikioqatigiinnissamut. Straffe. Ja. Nummer 5. Paraguaymi. Isertitseqqippoq. 17-eraartillugu. Paraguay. José Daniel Mendoza. Paraguayermi suli nukissaqarpalutsigalutik pasitsigalutik taavalu aalassaritsigalutik immaqa misilissinnaagaluarpaa tamaasa immikkut tikivillugit. Ja. Kukkutinniarsaralugu Canadamiut. Ila, taamaasillutik angummateriaraluarsinnaavoq. Aa, ajunngilaq. Ei, ei. Ja, taakku. Pinnguartarsimarpasik, Kiko. Ja. Mercadeo. Diego Mercado. Taanna assut svensker. Maannakkut sungiusaasuusoq assigivaa. Qanormaa atilik. Atia. Ala. Ala. Taavaluarpa. Istakkukuri. Canada 23-aartillugu aappassaani isertitsivoq. Petri Tupper. 23-18, minut arfiningajaat amigaataapput. Uani unamminermi. Kast. Suli periarfissarsiorput. Paraguay. Dommerillu talitik. Ui. Tappat. Ja, ja. Ammaami. Nummer 6, Paraguay. Victor Perez, isertitami tallimassaa isertittugu. Paraguay nitten-eraartippaa. Ui. Naa. 55 minutsit qaangerpaat nalunaaquttap. 23-19, Canadamut. Ja. Sukkanerulaarsimasuugut aamma qaangersimassagaluarpaa. eqqissiivilluni ilummukaapput. Nummer 6, ja, pingajussaani ila. Røde kortertittussaassaaq. Ja. Pingajussaani anissitaagami. Paraguayminngaanniit nummer 6, Victor Pérez, minutsinik marlunnik anissitaavoq. Aanalu oqarfigineqarput. Arfavimminngaanniit pingajussaaneertoq. Taamaalilluni aappaluttorneqartussaasoq. Straffe. Canadamut. Taakku nummer 20 piareersarpoq isertitseriassalluni Christian Todt. Iserteqqissanerpaa. Aappalunga isertillugu. 24-19 Canadamut. Minutsit sisamat sekundit 30 amigaataasut målit nikingassutaasut tallimanngoqqipput. Soorluuna qulakkiipajaaraat. Ila. Minutsit marluk aamma siulliit ataatsimik amerlanerussaammat Canadamiut. Soorluuna eqqortittoq. Niaqqum kiinnamigut taanna. Assut taakku sinaaninngaanniit Canadamiut målimiittuisaq. Pikkoriffigivaat. Ja. Assut. Aana, taatsinnaarnikuusarput. Ja. Kinaatigut eqqoramiuk. Aamma avammut pissikkami imminut. Mattulluni. Mattuttoorlugu. Ja. Målit millisillugit. Ja. Isertitseriarfissanik ilummut qattungaanut pississimasuugut. Imminut ukiungaatsiassagaluarpoq. Ila. Sinaaniittuut. Canadamiut. Målimiittuat paarlaateqarpoq. Assamallu ingerlatsipput. Minutsit sisamaajunnaarput. 24-19. Oqareersinnaagunarpugut 2 pointit Canadamut utaqqipput. Taamaappoq. Tarnerullu killinganut aamma. Ai. Tunniukkaluarpaat målimiittulli. Daniel Enciso. Asserlugu. Akuai. Misarpallak. Pasippallak. Ja. Aamma rødt kortertittariaqassooq. Ja. Una tigusaatisaq pingajussaanik anisinneqarpoq. Rødt kort marluk. Ja. 24-19, minutsit pingasut sinnilaannguarlugit amigaataapput. Ja. Tassa ai, straffe. Ja. Fintillaqqik. Qittarik. Qittarik, sampallarlik. Ja. Immaqa aamma kaavikuluullaqqissorujussuuvoq. Ja. NIP unnugu takutitsisussaapput, immaqa misiliitinneqarsinnaavoq. Ila. Tassa kalaallit unamminerisa nalaani aliikkusersuisoqartarami unnugu NIP-kkut aliikkusersuisussaassapput. Tassuuna aamma iserteqqippaa nummer 5, Paraguaymeersup, José Daniel Mendoza. 24-20. Oj. Ja, aamma tippippaat, torrallaavittu. Tunuaninngaanniit. Ja. Isertipallaqqissinnaasuunikku. Aportaavoq. Angreb, ja. Kisianni Paraguaymiut iluvippallaartik. Periarfissatsiarsuaq pissanganarsitilaanissaanut. Ila. Annaasorpaat. Ila. Canadamiut aamma målmandertik anisinneq ajoramikku soorlu massakkut. Imminut ajornartorsiortilaartarput ikinnerullutik anisitaasoqaraangat periarfissaqaraluarpoq. Assut isuaniittut aamma paarsisuminik paarilluarneqartorujussuupput uku. Paraguayminngaanniit. Ilummut arpariaraangat. Ja. Ingerlaannaq assipallattarpoq. Sekundit sisamat suli Canadamiut ataatsimik amigassapput. Ui. Ai. Ui, niogtyve målit. Canadamiut nummer 24 taata. Justin Losip. Periarfissangaatsiaq. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataapput. Uani unamminermi. 24-20 Canadamut. Paraguay periarfissarsiorput. Ja. Sakkortuallaanngikkaluamik. Ja. Arsaq inissittuavillugu. 24-21. 27. Canadami. Super. Super. Pingajussaanik. Ui. Sekundit 15. Inissaqaqimmammi. Ikast. Sekundit 10. 25-21 Canadamut. Isertitseriarpallassinnaapput. Alloqarpallaarpoq. Ja. Affissarlu naavoq, unamminerlu naalluni. 25-21 Canadamut. Taamaalilluni Canada sisamanik pointeqalerput. Paraguay 21-raallutik. Arsartut taamaalilluni Paraguay. Tuuku suli pointinnanngitsut. Unamminerup tullia nalunaaqutaq marlunut aallartittussaq. Aallartileriarpat Danmark qulit, Peru Puerto Ricolu. Maanngaanniit Inussivimmi aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput.